tagalok ah. Yo, anak-anak ah, nyo makan duo bilih ko, yo duo bilih. Bilih ah. Alah, ma ado bunyi tu. Ah, bunyi dang. Talingo ang kama ah. Tapi den nak balagu-lagu tadi, den kalah tu boleh, ha? Tak dulu. Tarang tu ah. Tak payahlah kan tu. Deh, di siko ang duduak. Ka kama kami dang? Weh. Oh no! Ai, jadi ah. Jadi ah. Untuk tangan. Jadi ah. Ceret. Wah, ceret. Jadi ah. Wah, ampek ampuh buang ah. Lulusan Universitas Gajah Gadang dah. Pai ka marantau. Hah? Hah? Nah, tu bunyi cik Daidang ah. Pai marantau ang itu, dah baik ko lah tu. Pai ka marantau. Kama ka marantau dah. Tadi. Tu bako itu nah, kecek batang jadi baduo. Ah, bunyi cik Daidang. Iyo kareh ya. Ah, kuah. Masin, masin. Masin, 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 ya. Masin iko nampak den tadi. Ma masin itu? Masin iko ah. Iko. Iko nampak den. Iko ah, mantap. Betu kecek tadi ka batu. Ka batu itu kecek tadi ya. Iko ah. Ah, lah mangobok surang ah. Lo. Hei. Lo. Pajo. Lamak dapek galak sakali tu. Yo. Kini kak. Den pandai. Ngakak yo. Yo, yo, bang. Yo. Yo. Apa dia kau nelpon-nelpon kau, ha? Yo, sia nelpon, ha? Mak dia nyuruah pulang. Ih, nan mak nyuruah pulang tu, dah lagu dak boleh dah. Ya, mak nyo. Lai dak lah sanang ah. Amak pulang, kan tibo siko ambai pulang. Dak bagai doh, masuak ke lah. Pulang lah. Amak jadi lah. Bang, tu dia kami ka kadai kat siko yo. Yo. Ha, pulang lah. Capek lah. Yo, dek mak pulang sabanta. Ngopi wak. Awak bunyi cek lagi ya. Awak caliak lah, masih niko ko. Eh, dah, iyo. Dia dah, dia dah, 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 kau alah masih niko. Awak caliak. Dia dah ngopi, pai lah baduo. Duo kadai. Pai, oh. Ih, den bacewek, den bacewek, mati lah. Jadi bacewek ang kok ka mangkok, eh, mati lah. Ai, bacewek, eh. Yang kurang rajin tu tambah lah. Palapeh lah inyo, mangai inyo baru duit. Cek caliak dak jadi cek masin. Cek masin iko tadi. Pacar. Iko ah. Den pitu sobok pagi tadi, den. Dak itu doh. Kini jan cakak. Pai mangopi dulu beko, sudah mangopi cek masin wak. Tunggu kamba di barampek dah mancaliak. Iyolah, batiko masuak yo. Gila masin tu yo. Siap yo nah, apalah. Apa deh? Eh, hei, pai bacewek awak. Mati lo awak tunggu. Apo bacewek dak baranti? Jalan bacewek. Ah. Mang. Mang. Bacewek. Sia nio jo ang? Suci nio jo ni, Bang. Mati lah, Bang. Mana bacewek, Bang? Betul. Mantap. Ah, pai lah. Ayo. Ang minum lagi, minum kopi? Ndak iyo, ni makan kue lah, ko. Ah, kuaci dah. Den kopi ni. Kopi, eh, kawan. Barang lah. Kopi lah, kata lagi sikit. Memang ah. Jadi jual nama, Bang, ah? Tarompa tu di siko lah, tak erak di siko tu, yo. Tagih ni. Ko sarung tangan di siko ko mah. Tagih. Sarung-sarung di situ lah, tak, eh. Sekali, sekali, Bang. Banyak memang. Alhamdulillah lah. Bela katang deh. Bela katang. Kenapa sini orang bela katang deh? Oh, iyo, Bang. Ah, iyo. Ah, ah. Apa? Den nampak gambar di rumah-rumah ni, jo suci, cewek, eh. Gambar. Tapi nyo pai pulang ke gambar nampak dah. Sabana, eh. Sumpah. Ih, kicuah awak dah. Mana? Sabana, eh. Balik lah. Awak pai ka WC tadi nyo kicuah, Bang. Pitah gambar nama, agak. Oh, iyo, dak lamo, pokok iyo bawa si Wanda lah, si Wando. Awak cari. Dia capek. Inyo dulu ni awak, dulu ni. Deh, inyo dulu ni, dah, deh, baju suci. Iyo, baru ko. Lah, lah, pai pulang deh. Pai, pai, pai pulang. Makasih, makasih, makasih. Dah bawa deh. Eh, tahu baik, tahu. Assalamualaikum. Eh, mandi ah, duduak di rumah boleh. Wah, ndak pandai lah, pai lah bacewek, eh. Wah, tingga rumah tu lah. Ah, kau deh. Wih, yo, happy di rumah, eh, lah. Aduh. Apo tinggi, Mancik? Ka bajolang, ka babimbiang? Kok bajolang nampak tu di langgangan. Ah, bajolang lah. Hah? Bimbiang lah. Jadi lah. Elok, Cik. Tinggi kau mah. Eh. Ah, mantap, sama. Ah, Eh, Mancik, sarato batubuh. Ah, Mancik. Kunci di ma tu, Bang? Duduak lah di kasiak tu. Dah, Bang, kunci lai. Dah, pada duduak ah. Ya, lai malu lah awak surang, Bang. Memang ada sekolah duduak ah. Ah, duduak lah. Ojek. Di sekolah ni, Dek. Itu lain, Bang. Masa depan yang kena moya. Jabang nah. Babanai, Bang, wah. Lah lamo cukup. Itu dek bae, den urang batigo lah. Jadi bah agak, Bang. Itulah lamo lah sabananyo cukup abang, Bang. Tidak mungkin lah cewek dulu kamanakan ka cowok, Bang. Itu malu. Sakali batamu, sakali pulo mamandang, denai jatuah hati, jatuah cinta. Itulah. Biaso lah, Bang. Ih, lah, ai biaso. Tapi apa nek sakan nak urang, nak urang tu nyo nak iyo le, Ucing. Yo, kalau Ucing suko ka abang tu, Bang, dak lo bisa dipaso suko ka urang tu doh. Ih, ka manga bele. Tu bawa kini ko. Bang, aku dak tahu Ucing, Bang. Tu di abang nyo. Ah, mati lah mati gua yo, aneh mah cewek. Kan situ, Bang. Ah, idak doh. Menarik. Entahlah, Bang. Tidak lah bawa jam, Bang. Kan baju hari. Ya, tadi buat itu dia dah. Ah, boleh lah, Bang. Pulang lah, Bang. Tak mahal. Oke lah, beko mancari dulu Bunda Uci beko. Iyo, aku ibu abang berang. Ah, nan beda, amak abang berang-berang ka Uci, Bang. Tidak mungkin lah calon minantu mah. Dah, baliak lah. Baliak lah. Capek lah. Baliak, baliak. Oi, masuk tiga di mana kan? Atau deh. Oh, kau sama ngecek elok dan di mana kan? Tidak tahu ini. Bang, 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 bang. Aku tidak mangaku. Tak ado nan mambawa bacewek tu. Tenang dulu. Tinggi pula dah. Tidak, yo, tidak. Iko ampik tadi kecek lano. Kan tinju cek daya. Tak ado nan mambawa tu. Tak ado, ini kecek lano. Tenang bae. Kecek pula dah. Ayo, ada dulu. Kei, kei, kei. Bacakak awak, bacakak. Bacakak awak leh. Alah, bacakak.